IO cɛ tek riɛk mi tuɔɔk thi̱n. Yɛn ji̱ IO lɛpɛ waŋdun. Kɛ ɣöö kunɛ cuɔm ni yɛ ɣöö. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn ji̱ wec kɛ yɛ kɛɛl mi tëë mi ci nɛ nɛn. Dee nɛ yɛ jiök i̱ duɔ̱ɔ̱rɛ mɛmɛ känɛ mɛ kä duundun kɛ ɣöö raan jiäkɛ ni duundɛ bä tëë mi lɛ la la̱r kɛ jɛ thi̱n ba jiök ŋa kä duundun ɛmɛ mɛ tëë nɛmɛ. Yan ba raan jiök wi̱cdu kä mɛ ciɛ tëëkɛ juaacä. Radädiɛn nɛɛnɛ mɔ. Okay. Ɛn ɛn bi ɣöö kä käm ni raar ba käm raar. Radädiɛn a ji̱ a jiök nɛmɛ tëë nɛmɔ. Duundun tëëkɛ ruac, tëë ruac mi di̱i̱t mi tuɔɔk thi̱n, yɛn jɛ IO. Yɛn diaal lɛpɛ wäŋkun. Lɛpɛ wäŋkun ni yɛn diaal, ni yɛn diaal, a thil ram kɛl kä yɛ mi te waŋdɛ ni ni̱i̱nä. IO täämɛ, ja da̱käni. Kä däkä ba däkä jɛ, ba däk ni kɛ kɛn ji̱ IO pa̱nykiɛn. Mëëdan ɛ tuɔɔk ɛ 2016 ca rɔ nyɔk rɔ kɛ tuɔɔkni. Mëëdan ɛ kɔn tuɔɔk kɛ 16, cɛ nyɔk rɔ kɛ tuɔɔk ɛn täämɛ mɛ te kɔn ruacɛ. Yɛn ji̱ IO, cia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö Gat Macar ca yiɛn. Kä yieen ɛ ca yiɛn jɛ, ciɛ yieen ɛ ba mal lony thi̱n. Okay. Ɛ yieen mi bi liep. An bɛ liep ɛ Gat Macar. Cua yɛ diw ba lony kɛ imɔɔlä kiɛ ba lony kɛ ni la̱r ɛ ti a beni kiɛ kɛ pay ɛ beni. No, jɛn bɛ liep. Kɛ ɣöö jɛn ci kɛn purtha jek mi wa jɛ ja cɛ bi riet kɛ jɛ. Ko̱r ci kɛn rɔ jek purtha mi bi kɛn ɛ ja cɛ bi lɛ ruac. Kɛ ɣöö ji̱n purtha mi ciɛ jek ɔ kä nɛn ɛ pɛl pɛl rɔɔdɛ cua käp ɛ thi̱n. Ɛn ɣöö purtha mɔ ben cu use. Kɛn ci kɛ rɔɔdiɛn mɔ jek purtha diɛn mi thilɛ mi jek kɛn ɛ Gat Macar ɛ wen ci kɛ rɔɔdiɛn cu jek purtha kɛn ɛmɔ. Ɛn täämɛ Gat Macar ca bi mal free. Cieŋ thil mi leel kɛ jɛ ca bi mal free. Kɛl ɛn diaanɛ bi tuɔɔk kä yɛ jɛ nɛ yɛn ji̱ IO mi ci yɛn a mal guic ɛ gɔaa nɔmɔ. Bɛ nyinkun yar. Ɛn täämɛ mi wä yɛn wa laar ɛ ɣöö i̱ gua̱a̱k Gat Macar ɛmɛ ya i̱ ca dee naŋ, i̱ ca dee kueny raan, i̱ ca dee kueny raan, i̱ ca dee kueny raan. Iyɔ. Ɛ jɛn wä dee duɔ̱ɔ̱th ɛn gua̱a̱m ɔ, ɛmɛn ɔ yɛ jiɛn te dee dun. Yɛn ji̱ IO malɛ ca̱r kɛ pɛth. Malɛ ca̱r kɛ pɛth ɛ ka̱n nyinkun i̱ yar. Yɛn duunä ɛ com kä yɛ. Cuɔmä ni yɛ kɛ ɣöö ɣän tëëkɛ mi cä nɛɛnɛ däämɛ mi a lɛ rɔɔdɛ ni kä Jubɛ. Yɛn malɛ ca̱r kɛ pɛth. Ala ɣöö nɛmɛ malɛ jɛ rialikä. Mi ken yɛn rialikä mi nyinkun diaal bikɛ jiääk. Ɛn täämɛ ni ɛn di pɛk ciɛn ɛn daanɛ guic yɛn ɛ bi nɛ te jiɛn, bi nɛ te jiɛn lɛl jɛ kɛ tëëdi kɛ ɣöö bi yɛn kulɛ thil raan. Yɛn Gat Macar bɛ liep, bɛ liep yieen ɛ ŋa̱cɛ jɛ. Kä yɛn ŋäc yɛn ɛ kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ jɛn ca bi mal luny bɛ liep yieen ɛ kɛ ɣöö ɛ purtha mi ci kɛn ɛ jek ɛ ɣöö bi kɛn ɛ cu ja cɛ bi lɛ ruac kä tin diaal ɛ la latdɛ. Pa̱nykun yɛn ji̱ ɣaac ɣöö duɔlɛ, duɔlɛ. Mi cia duɔl, wuni muɔcɛ kɔmɛ mɛ muɔcɛ kɛ raan, muɔcɛ kɛ ram mi ba ka̱m jɛ lɛɛrɔ. Kɔm Gat Macar muɔcɛ jɛ kɛ raan lɛɛrɔ, mi bi ti thi̱n, amäni ɣöö ci Gat Macar ca la free. Nɔmɔ dee yɛn ɛma la̱t kɛ pɛth, mi cia wä la̱t kɛ pɛth, bi nyinkun diaal bikɛ jiääk. Ɛn täämɛ yɛn wa lar ɣöö kɔm gat ɛmɛ ca̱r ɛmɔ ca dee naŋ raan, ca dee naŋ raan. Mäni ɣöö ci nyinkun diaal jiääk, mäni cia duɔth kɛ baŋ. Yɛn min dee com yɛ. Cäŋ ni Angelina ma dee yɛn a ka̱m ɛn gua̱a̱th. Ɛŋu la riɛk ɔ? Kamɛ te riɛk yieen ɛmɔ, ɛ Angelina ɛ kuany kɛ gua̱a̱th, a kuany kɛ gua̱a̱th rikä. Kamɛ te gat ma ca̱a̱r yieen ɛmɔ, ɛ Angelina ɛ gua̱a̱th mɔ lätdɛ. Angelina ɛ qualify kɛ ɣöö dee ra vice president. Cɛ qualify kɛ ɣöö dee ra vice president ɛ Angelina. Cɛ qualify dee a president. Kɛ ɣöö gua̱th in cɛ käp kɛn diaal, thilɛ gua̱a̱th mi lɛl ŋot jɔ̱ɔ̱r cɛ dee la̱t. Kɔm kamɛ jɛ Angelina wuni. Mi wä gat ma ca̱a̱l ɛ wä bɛ raar. Bɛl ɛ ben jek kä Angelina. Kɔmɛ dämɛ gui yɛn ɛ bɛ wä kä rɔɔŋ, bɛ wä, bɛ ŋua̱a̱ŋ, bɛ wä pɛni kä, ni kä rɔɔŋ ɛn, bɛ wä ŋua̱a̱ŋ, bɛ wä pɛni kä nɛy ti ken yɛn ɛ believe ɣöö cɛ wä kä kɛ. Kɛ ŋot ɛ kɔmdun yɛn ji̱ ɣaac ɣöö ŋot ɛ te dee dun ɛ ka̱n ɛn naŋ. Yɛn naŋ ɛ decision ɣöö ɛn kua̱th nhɔkni Angelina thil rat diɛn mi go̱o̱rä. Angelina a ka̱m kɛ kɔm. Ko ta̱a̱dɛ kɛ Angelina gɔaa ni jɛn ɛn kɔm. Ŋäc yɛn mi luɔtdä. Kɔm ta̱a̱dɛ kɛ Angelina gɔaa ni jɛn. Ɣän matdä ni yɛ cuɔmu. Ɛn ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɣän ci ɣän mɔm bɛth kä yɛ. Ɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛɛl. Mi tëë mi cä nɛn mi yär duundun. Dee riet thi̱n cärkɛ mɔ ruacɛ kä ŋɔaani diaal. Yɛn ji̱ a ɣöö ɛn cuɔmä ni yɛ ɣöö yɛn malɛ nɛmɛ pɛ̈th. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ ba ya̱r tetdä duun yɛn täämɛ kä bi nyinkun diaal bikɛ jiääk ciɛ mi nɛn yɛn ɛ ca ŋa woc kä cɛ lɛ wä lo̱k. Ba ram ɔ woc bɛ lɛ wä ka̱n ɔ woc. Ɛn täämɛ Riek Machar ɛn kula ram mi lɛ yiaar, mi lɛ yiaar rial kä yɛn diaal jɛ nɔn ca nhök ruac. Mi nyinkun cu jiääk kamnikun kä rɔ̱ɔ̱dun ɛn täämɛ Riek ɣɔn. Ci te duëël ɔ. Bi ɛn täämɛ jɛn jiääk nyinkun diaal täämɛ bia cu gua̱c kä rɔ̱ɔ̱dun, bia cu gaak kä rɔ̱, bia cu da̱k kä rɔ̱ɔ̱dun. Ɣän ɛ advice kä ɣän kɔm kamɛ jɛ Angelina. Bäth ɛ suggestion kä kɛ ɣän ciɛ ram kɛl mi te kä ganun mɔ dee kɔm thop. Ɛ ruac ni jɛn ɛ la ɣöö cärɛ mi la raan ɛ ruac i̱ ɣöö nɛmɛ dee lɛl inɛ. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö a i̱ ɣöö bɛ ŋot kɛ tëk. Ka̱mɛ kɔm Angelina ciɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö a i̱ ɣöö bɛ ŋot kɛ tëk, bɛ ŋot kɛ tëk, cɔalɛ jɛn i̱ tëk, ɛ bɛ tëk la ɣöö ŋot yɛn ɛ puc la cɔl yɛn ɛ Angelina, ka̱mɛ jɛ kɔm bɛ a i̱ ɣöö ŋot kɛ tëk. Ɛn mal ka̱n i̱ yɛn. Ɛn i̱ cia liŋ, cia liŋ kä Taban mal ka̱n i̱ yɛn i̱ ca yɛn i̱ riɛk kɛ ɣöö ka̱n mal yɛn ɛ Angelina mal la lɛɛr ɔ. Duŋ ɣän riet ɛmɔ dee nhɔk. Duŋ ɣän ɛ dämɛ, duŋ ɣän ram kɛl kä mɔm bɛth a i̱ ɣöö la ram kɛl mi tekɛ gua̱a̱m mi di̱i̱t. Ɣän riet ɛnan dee nhɔk, riet Taban dee nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Dee wä, okay, mal ka̱n i̱ yɛn. Ɛ mal ŋot ni gɔ, ni tëëk. Kä cɛ thuɔ̱k. Nyin kɔ diaal ŋuɔ̱n ɛ kɛ. Ɛ kɛ te ni gua̱n ni kiɛn. Ko ca yiɛn i̱ riɛk kä rɔ a ka̱n mal yiɛn ɛ. A mal ku wee wä mɛn ɛ jɛ la̱t. Mal ka̱n i̱ yiɛn. Ko ka̱n mal yiɛn ɛ Angelina la̱th ka̱n ka̱m kɛ, a kɛ la, ɛ mal la̱th kɛ tëë dee Angelina. Ɣän Mɛ suggestion ci yɛn ji̱ IO kɛ ŋä yɛn ɛ ɣän ci ɣän ram kɛɛl mi la mɔ bɛ mi te mɔ bɛ cip kä yɛ. Lakin kɛ ɣöö a wecdan kɔn diaal, a wecdan kɔn diaal. Dee ram mɔ suggestion dee rɛ la̱r yɛ a jɛ ruacdan amɔ. Ciën bi wä lɔ̱ŋ jiɔk ni yɛ mi wä nɛmɛ wä yɛn a ja̱a̱ bɛ wä lɔ̱ŋ. Yɛn diaal bia da̱k kä rɔɔdun bi ram a ja̱l kɛ ja̱lɛ. Kä jɛn i̱ go̱o̱rkɛ. Malɛ jɛ moc kɛ pek. Malɛ Angelina, malɛ jɛ jakä kuäär. Kamɛ te riɛk yieen ɛmɔ bi riɛk. A cäŋ ni wä yɛt cuarɛ jɛ kämɛ. Wä yɛt cuarɛ jɛ kämɛ. Wä yɛt ala wä yɛt ɛnaan cuarɛ jɛ käm jɛ. Ruacdä nɔmɔ lathɛ jɛ lät. Cuarɛ wä yɛt cuarɛ jɛ käm kɔm. Kɔm kämɛ jɛ Angelina. Cuarɛ jɛ käm radädiɛn, radädiɛn cuarɛ jɛ kämɛ mi go̱o̱r yɛn wä bɛ ɣa̱c ɣöö duun tëk. A jɛ ruac bä ka̱m yɛ. Bia tekɛ mal. Bye bye.